Salut, kousket peus mat. Salut. Nous on ket, un re eskis meus gret. Gwen meus an den barvek, kousket oa, var ivruchet oa an alwer braz. Gortoz meyez, meus gret un onvre gant an alrouez. Met ne oa den barvek ebet, ur vaouez yaonk oao tansal. Dans Sarangan, on dit à la part. Meyez a mesuret, et ur vaouez d'an bleu au rue. Et ur vorganez ewa, et oa ket o tansal, au kriba e vlewa. Me ivez meus un bret en un dreize, met ne oa morganez ebet, ur mar oa o chaloupat oa randour, ur mar drestordin aloa. Me a mesuret e oa ur belek pe manar o lar un ofer. Minum vobisco. Eskiseo, me me som vret e oan Jesus va o vag e oan, va o rosmar o lar donol, e man grener a goaz o tombe. Gwener ar groaz, met komprem ar an pep tra. Boaz oa mazat koz, da gantan en istorse. Gwechal e veve a c'hwe gralon gant e ver a ez e keris e be douarnenet. Gwarezet oa ibalez eus ar mor gant sklujou. Bepred e talc'he a c'hwe al c'hwez ar sklujou troe c'houk. Mignon braz e oa gralon gant sant gelore. Me diver ne doa doue nemet ar pechet. De noz e laechas al c'hwez ar sklujou dezad, a rein a reas anezad an diaoul. Digerin a reas an diaoul ar sklujou a beuzet e voe keriz. Savetet e voe gralon a drugarez d'ar var eud morvar. Dont a reas a ez da vezan ur vorganez. A bawe emañ san gwenole o c'hortoz e ilis keriz, e teufe unan bennak da respont de oferen, evit savetin keriz. Be bloa da vare gwener ar groaz. Petra eo, gwener a Gwener groaz. ar ok pask, pa war vaz, Jesus war ar groaz. Met gortozik, der en doa la red ma mongod e rafe pes kerio, pigur e o goner a goaz. Erio e o neuze. A Petra zo d'ober evit saveten keriz. Respond da san voenole pa lar dominum vobisco. Istor mazat koz, e oa ur pesketour, deuet a betek ilis keriz, gwener ar groaz oa, met nen doa ket komprenet netra. A ben ar fin, la ras ar vorganez dezan, perak peusket laret, et koum spiritu tou. Et cum spiritu tuo. Non bon betek e diskariz. Heuliom da eure, Jesus. Deomp da spluja va a rozmeur. Dispokret an diwaden, etos an fulen, treia distrayen golden, eulishalen. Dispokret an diwaden, etos an fulen, treia distrayen golden, eulishalen. Dispokret an diwaden, etos an fulen.